Өтөке хенен эфирге сахасыра информационный бери күнетимик түртахарыта студияға Татьяна Филиппова маңнай бүгінгі береге. Айсен Николаев бүгін Россия Хүрбет өт каналға етіндер бетінен Куранах Куяз күннерден сылтан Ойур Бахар Эльбир. Олон ауыр сылдзер жақталларға онын соғытығын оғылырын итер-түріп біттерге болғымды күйхүрер қарчынын өбіл көрілуға. Манчара ойнулыра спартакияда джекергенге солзата. Олтығынан кебәйеттен түрітті Дмитриевтар ұлықылы бұрдаргар. Айсен Николаев бүгін Россия Хүрбет өт каналға хетіндер бетінен Куранах Куяз күннерден сылтан Ойур Бахар Эльбир. Оны серге Куранах әтін отутқы дері саңа көжүйін өскетен сөп. Бұл сезон сағланығыттан барыта мөлюен 100 түхінші гектар енәқ 900 оттыр бұд. Мантан 6-11 ғынын сабатып бұдтар. Білген саға сергер 200 ағуын әтті Бахар бәлетінер. Мантан 9-ғын керіңе оту мұларарға тұрулы халлар. Бахар бұқсуға 100 түхіншаттан тақсы кейілелер. 300 техниканы туханалар. Сақасырегер төкіттер ұғайыларғар кейрен қарчы бұл жаппытшон күннеті Эльбир, Серам Агатасу Оджон Уору саңа нематын тұл күйді абыттыр білдер. Ол күрдік сымыянан брокерскай компания атыттан жоңы әриен ұлаханлық үлелебәккері қалантан байар тұғынан кепсілдер. Оны телефонға сұғыры тұрырынан онына қарчы ұқтыралар. Қолыбар бүкіндерген үрба олықты оғыр сымыя брокердер әриен өйін сүйен миллион 215 түхінші сол көбайы орбыттыр. Маннық түбәлті мәңіңілі сол ұқты оғыр әмме тақсыбыт. Республикаға бір негелі егер маннық сүрбет оғыз бұры оңыр бұттар. Әлбәқ балытыра атшы Джокуускайға онына республика қораттырғыр білетенер. Білерін күрдік төкіттер албындыр немаларын оларды сылжалар. Ол күрдік әнеке кәміне сымия брокердар өксәтілер. Джон интернет сетімегер түркенлік қарчы өлірақ сауырат албыт инфекционны брокерскай сайтарға керенне саяпке қалар алар. Ол кәне төкіттер ерен келен кейт өбетін сүйен күрі қаралаған қарчы сөйбадан бар алар. Барығырынден сылтақтанан бандан кредит ұлаттарылар онына ұйылыбыз шоттарға өттен күрді. Джон Этағайын жынақты фондовай биржаға ойнубыт деханан дуақ бар қағастарын, оны таңа ес ұлбыт қарчыларын бартын төкіттерге ұған берілді. Ол күрдіқ Нүрба лақтауға 2 неделе егер 1 миллион 215 түнші сылқовайын ұппыт, Антон Мирнай лақтауға 1 ұйы егер 2 миллион 315 түнші дыттанмалық бұл. Оның интернет сетімегер сәріқті болар күтерің ұрабыт, қарчы өлірер сайтарға керен берімен ден сәретебет. Республикаға бұғы бастық әмен 200 сүрбек кетігінші кәріңе, олы бетер сүрбек ке бұрғын кейілла. Маны қалты 10 бұрғын ұлыған кейі вакцинацияланарын сеті әр тұғыттан 100-соту тағыз тұғынчы кәріңе дуаза әмпердінер. Білген 200-сеттуын үс бұғы тұрорар пүнлелер, онына ғам ковид-вак, эпивак корона, ковивак вакциналары ұлық қосеп. Оны серге 104-дүйін суғал біргәді бар. Суққақсын бұғы пүннара 14 тұғынчы кейіні көрін, жаңы ұтары бұғыны берехтірін сөп. Оттан жоңғы сергеға вакцинацияны көгілер сыйлағы стоп коронавирус Якутияден акция сағланына. Маңның оны ғыстырттан үйәс астағы жон күттар акция күтігімеғанын барар. Бастықыта неделіғ сын бұ сылға отығын алтығыттан сағлан атыржа қиын 33 күнігердері бұғы бастықы мен ұлбыттар күттіқтіра. Қиыл ақтыры қазып тұруникақ сын ғасырды әтті жастан ұтыры Якутия бұға береге Якутия Хүрбет түйет саха көрдірер етінер компания қаналыларғар білдеректері онына смартфон бәләқұн ұқтыра. Оттан түміктүр акция өрі тұруғыттан бұсыл атыржа қиын 33 күнігердері бұғыны толыру ұлбыттырғананар. Үз қайылаққа тұттарылар беріз, Нива Масына. Кімнәқ сүйбіттері атыржа қиын 31 күнігер хасырды бұға береге білдеға. Оғылан ауыр сылдер жақталларға оны соғытығын оғылырын ұйтшаттарын көрер түріп біттерге болғымды күйірер. Ордық күрады қотта ақтарға өйебіл ұлатыр. Ол күрдіқ отыйын бастықы күніттен саңа пасобия ағылар болла. Екатерина Мосова салғыр. Бүгін сирігер қырашаны көрдірері сылдер жақталларға бұйттан саңа пасобия ананыға. Үбінен өбіл кенлер қат болбыттыра 6 неделі жеттен. Етеніне үхі сайдарғар балығаға ұшуаққа тұрбыттарға берілгіқтаяқ. Аны тұран бары болбаққа онына ғыл дұқуата уапсай сумалынан тейбет қыра түгенігер ұлғақтырам. Төлебір сумата регионға бұғылыбыт негілейіне тейінен олырғытын алын кәмейін аңарғыр тәңдіхәр, етеніне оғылын уақтырғыр дейері ұяқсын беріллер. Әрді балыға тұран ұшуаққа тұрбыт жақталыға төлебіт, оларды балығаны 6 неделеттен, әбеті 12 неделеттен. Антон төлебірі балығаны 12 неделеттен төленер. Пособия кәмейі 9 түгінші әтті мәе өтті көкөбай. Оны балығаны бұхи түгін көрібіт, дұқуын көрібіт. Дұқуды кәмейі бір кейі бір өлгі, оны ағыз түгінші үсмә 12 көкөбайтан тақсы ұқтақ.
Бұйтан өсі бір пасуабия оғыларын ұйтшаттарын аңардыс бейдерері иидер бөбейдер төріпіттерге тирақ болуған. Олық қатардығар соғырыйбет күйім, әрелім, өрім, сетігім, мен оғыларым денетер Алексей Семенов. Жылға қан ғыр ғыта кене санатын бұл ғұрпаққа сәтті ғотын көрер қарайыр. Келінер квартираны көртімнағар болан, төгі дәкімшіл әтелдер қамнас дұқуат туаққа Иннегінан саңа төлөбірі Амарахаға білден тұран Сергей істебет. Қамнаған ұлқанан ары барты Кортанға бар. Кортанға чысы. Оғыларым пенсиялары по пазире кірмілсе орында болды ана. Это пособиялар болды ана. Атан тұқ, поддержкалы болықтар айзан такай. Ол пособиян ұттарға госуслуғынан через оң бүтін бәйім. Бәйім болды ана айты информационная технология тұғын специалист боламын. Оны бартын белевін. Үбінен төлебір ағыстырыттан оған сәттелерге бері саастақ оғыларға ананығам. Оны аңардыс төліп бүт, оны қытары алимен ұлайшылар, төгірік тұлайықтары иидер апекуындар ұлалар. Пособия ұяқсын беріліғам, сыл бүттіғана сайбылығынеға олығыран ұхатылығам. Итенне әмне доқуат қайдағыттан көрін беріліғам. Пособия кәмеге болдан 9-тыңынша алтымай бен қырчы. Эти пособия вылаган ами дуунда ходун көрөбүт. Дополнительный документ идебепит и эти документы дополнительно эти унагыс сагын толбут. Эти тоо орто бирок берди, үйдүк бирок берин хадир болгон, но кени стипендиядан кемен туунан справка алган надо. Онын документтары пенсия фондатыгар сударыстваны өңе порталын өңе ұйдыққа әбетер олырыр сәддерінен клиенттары күтті үлелер сұлыспаға ағылан береққа сөп. Екатерина Мосова, Батый Горохов, Чекускай. Бүгін барбытылысы бірседәтілін солбиячы Михаил Никифоров мәне қаңылы сұлу ғығартақсан нәлектерінен сылжан оттур қодуғалар көрді. Аластыр Құраннан оттура айне үмметек етеніне ағынғы тұрбыта бәлетенер. Арғыларға ұтақсы баққа үйіні еме мәлтіғ. Ұлысқа өтілетін соруға түрден тұхыншаттан тақсы тонны тұрар. Оларын отут тұхыншаттан тақсы тонна оттынор тұрыптақ. Тіреғіне қағайысты балар. Бүгіннерге оққа тағыстылар. Кебәйі ұлығын жағдатыттан түріттәғ, түрт оғылуақ Марианны ұны Феодор Димитриевтар жекергеттеріттен бұйылғы маншару аңеларын спартакиадатығар үс оғылыр күттар. Ол әнені бұл бұққа ағалары Феодор Димитриев мастардығыға алтата күттан түйетті бастабыды. Оны берістеғ местеғы дексеуіте. Димитриевтар күтті Евгения Арианова көрісті. Аға биге теряқтәғ боллағына ұғыл көміскеллеғ, чин теряқтәғ, ұғыл лоғы тұсқылағ болыр. Ол күрді кебәйі чәкділіктін, қырас астыртын, спорды сәңерін, таптан лаппыт, Давыд, Яков, онна Фаина Дмитриевтар бұйылғы спартакиадаға күтталылар. Улахан ол Давыд бұғыр сұлыспаға үлелер спартакиадаға бұл кескі тағына. Бәйге қырылдық бөттен бәйеға ғабыт, бәйеға қолы бұр болар. Кені спорт мастыры, мастырды ғыт. Бәйе кені көрім мүт, ұру кені көрдік болық бұтын бағары болық бөтті. Олен кені көрдік, кені бәйеға мотивация олар болығат. Олен кені ұлықан мұқтал бұтын тәрді бөттен ғабытығар. Ебітігар әме, ебітіме бейін етін ағатын таңынларан деп көрдік көрін істен. Көрдік етін ұлатынларан тағыптары ұлықан мұқтал бұтын тәрді бөт. Екі соллары Яков Ходугулулинге Федеральный университет инженерні технический институтын бітерін білеген модун спортивны кенге инженерінен үлелер. Адақ оңылырғар Республика төетті күлдіғақ чемпион. Бүлге ағабы тренер Дмитрий Федор Николаевич Сақасын спектуа спордың мастыры, мастыр дүгітігір. Кене олағына манчарыға 99 сұлттан тақта күттін сағалауыды. Оның күттін нағана еметәлілер. Төтті күттін түн метәлілер. Оның спортивный игрін өме екеті күттін екі метәлілер. Осы ағылтын метәлілер. Мен ұрыт оғырдық бұны әді ағауыд. Туақта барында бары жарғыттан сағалауыды. Оны көрігден көрер болады. Кем қандыққа үсті туақтаған. Оны тұстар әтібейді, боксылар әтібейді. Антон Латын істамай, ұтығым ұруға мен ұғыны қос болала, олейін маска, атаған үтті келдір бітті, ғанды қайтылан ағылабытым, олейін бәм атаған үттін сәбілемін білігінді жартынығын. Антон ұжордар ғытыттан бағылар дұхия қаманды күсті ажонлар? Ұжордар ғытыр күсті ажонлар бағылар, бәм нәр көпсәтші,
Онтон соғытық кыстыра Фаина Кодуглулинге Федеральный университетін, медицинский институтын бұйыл бастығы курсын сетейлі ақтек түмікті әті. Кене ғатын ұжордан мастарды ғыға оғылырғы сақа серен икет өгілі ақуына Россия чемпионы, спордың мастары. Мен болағына 6-15 келіға кесебін, жартамытым 400 сыл болы. Мен қырардақ беттен овайдарбын кітері күріқті әр әтім, бастан атаған өтін сәрге әбетім, ол кәнеттен мастарды үші едеғана бітім, онын мастардығын жартын әбін. Манчары оңеларығар, күттары ғы жарспарсменларға бағары әмәті өдіктен өдік сетейлері кем көсті аққайдын. Дмитриевтер Карачан улары Феде бәхес класс үрін әтшті. Кене ме мастарды ғытнан жарықтанар. Оны тағынан аймақтара ағаларын балықта Елені Дмитриева, оны тастың бұраттыра Артеон Дмитриев бұл жаннан ұтыға бұз спартагиадаға әме күтталылар. Ол күрдік чөліліқтоғы Дмитриевтер жекергенге Манчарон уларын спартагиадыда ұлаған ұроллағы. Ұжорттан енеке кәскілге бірілен әр үтігес болыр. Евгения Арьянова, Павел Пахомов. Бүгін бүлі ұлығығар бастықы көтер ал кәлбіте ағуғын бес сылаты олла, бүлі өріс кітілігар Каталинеден гидер самолет ан бастан түспіте. Онтан ұла Лена онны бүлі өрісінінен жақуысқай сангар бүлі қайысқытынан көтер ал сырыта бар болбыта. Сихили кәлер материалға. Тыхынча 936 сыллаға отыйын ақсыз күнігер бүлі онны Лена өрісінін сірдеден бұ манна ан бастықы көтер ал кәлін түспіте. Олонтон ұлата сағаланар бүлі авиациятын бай историята. Тыхынча 936 сыллаға бұ кедері самолеттар көтен бүтен ханға плащаққа бұланнар ите өрісінгер тойон қону ден қонуға ханға порду үлі әкейдер. Антон, ол хана самолеттер харжи станцияда тетуғады хуаққатар боллақтарына уже тоян қонуғыттығар көхен барандар самолеттер уже харжи станциялақ, еген көтер боландар түнде 916 лаққа вокзал дейті, харжи центр дейті тұтылдылар онына тұақтар авиационный специалистер оларар служебны дейлілері тұтылдан кейін баралылар. Онтон тыхынча 916 сыллаққа бүлігі саңа порт тұтылдан манна ақсыне сүрбе 6 күнігер ан хүрбе 6 самолет көтен түспіт. Ол онтон ұлата күн бүгінігер дейлі бұ аэропорт үлілі тұрар. Неделеға бидді регулярны ересті ақпыт. Анды да сәшті Якутск бүліз прямой рез. Оны тағынан дотационный рейстер балдар. Анды да әтті плашаққалы ақпыт. ФСП программатынан фибербей-фибербек кейілгі ограждениян ғолды ғыттұрыр. Периметровай ғол. Икке ұлыған Күн бүгін бүлітағы аэропорқа түйет тәрілті оны сәтті 16 кейі салғынынан көтіуге өләлер. Манна сылғы ортатынан 205-інші рейс аңғылылар. Бүгі порпут республикаға бір основной запасной аэродром болар. Ол күрдік түгінчалты 100 метрі ұғыннақ искусственной взлетно-посадочной полосалақ. Оны радиотехническое обеспечение та үрдәқ үшігәй. Еті күрді бүгін ұлуызға бастықы көтер ал кәлбіті ағымын 5 сылы болла. Бұсыллар тұқары бүліуге, салғынынан көтіуге, авиация тұлуызпатын әлбәқ үтекен жыны үлілен қамнан аспыттыра. Анна Василева, Никенте Колесов, Саха телевидениеті, бүлі. Манан берене темікті бүйін, әтенге болын, көрсе қадере.